Dyma un o'r ychydig chwareli llechi sy'n dal ar agor yng Nghymru. Chwarel braich ddu, I fyny ar yr hosydd uwchlaw pentre traws fynydd. Chwarel fechan fu hon erioed, iddi fod yn ddigon prysur unwaith I gyfiawnhau barics ar gyfer y gweithwyr. Erbyn heddiw, chwarel undyn ydy hi, a tydi'r un dyn hwnnw ddim yn gweithio llawn amser yma. Yn yr atomfa yn Traws Fynydd, mae Bob Jones yn ennill I fara beunyddiol. Bron allwch I ddeud mai hobi ydy'r chwarel iddo fo. Y mwriad I wrth fynd i'r ardaloedd chwarelyddol yma, y Meirionnydd ac yn Arfon, oedd gweld be ydy sefyllfa'r diwydiant llechi erbyn heddiw. Sut mae'r diwydiant wedi addasu ei hun y dyddiau du 2 neu 2 blynedd yn ôl pan gaeodd tair y chwareli mwyaf wlad o fewn 19 mis i'w gilydd. Yr olaf o'r rheini I gau oedd chwarel Dorothea yn Nyffryn Nanlle, ac ar gau bydd hi fel chwarel byth eto. Doedd rhoi'r cyn ar ebyll o'r neilltu yn y fan yma ddim cymaint o sioc seicolegol i'r cylch hwyrach, ac oedd cair giatiau ar yr Oakley yn Ffestiniog, neu ar Ddinorwig yn Llanberis. A dweud y gwir, mae'n debyg fod y trigolion yn Nyffryn Nanlle wedi disgwyl y newyddion ers talwm. Fod twll mawr Dorothea yn prysur lenwi efo dŵr, mae'r olygfa o'r ymyl yn dal yn ddigon I godi arswyd ar ddyn. Ystyriwch faint o chwys a llafur aeth I greu'r pydew enfawr yma. Y sôn rwan ydy fod chwarel Dorothea i'w throi'n ganolfan gwyliau, gyda siales haf a phwy awyr pa atyniadau eraill. Ond mae'n sicr y cymer hi rai blynyddoedd I weithredu'r breuddwydion hyn, ac yn y cyfamser mae'r chwarel yn fyd ac eithrio crawc y cigfrain.